Swastiastu. Inggih, sané mangkin iraga jagi maktayang orti Bali, namun sadurungnyané, wasta titiang Komang Bianca Nida Sastrani, nomor 29. Tiang Sang I Ketut Ana Putri, nomor absen 42. Tiang Made Baskara Yunantara, nomor absen 18. Nggih, tiang Made Ana, nomor absen 11. Nggih, wastan titiang I Putu Andika Dharmayasa, 19. Tiang Komang di Bayu, nomor absen 15. Om Swastiastu. Inggih pamiarsa sinamian, tepung malih sareng titiang Oming lan titiang Ayu ring acara Pulung Orti. Inggih, titiang jagi nyarengin ida dané sareng sami. Kirang langkung 6 menit ring acara Pulung Orti ring dinané mangkin, rahina Wraspati wuku Klantir pinanggal 8 Agustus 2024. Inggih pamiarsa, durus pamiarsayang orti selanturnyané inggih punika, sané kapertama, antisipasi penyalahgunaan narkotika, sané kaping kalih, Fashion Week ring Désa Durian Runtuh. Inggih, sané mangkin iraga lakar nglantur saking orti sané kapertama. Kasus penyalahgunaan narkoba ring Indonesia kantun maliar ngantos mengkhawatirkan. Mawinan asapunika upaya pencegahan patut terus kalaksanayang. Silih tunggil liwatin edukasi ring masyarakat, utamanipun generasi muda. Bahaya penyalahgunaan barang haram puniki kasadarang olih Universitas Pendidikan Ganesha, Undiksha. Indik punika katuang antuk wéntenan kantun indik materi terkait bahaya narkoba sané kakaryanin olih Badan Narkotika Nasional, BNN. Sosialisasi puniki matios olih Kepala BNN Kabupaten Buleleng I Gede Astawa. Ia nyebut acara puniki upaya secara alus anggén mencegah lan memberantas penyalahgunaan narkoba. Perlu sinergi antuk perguruan tinggi lan BNN anggén ngemolihang pencerahan utawi penjelasan ring mahasiswa antuk bahaya narkoba. Inggih, sané mangkin iraga jagi nglantur antuk orti sané kaping kalih, nanging sasampun tayangan selanturnyané. Kopi ini mau makan aja, Andon. Anjay, kopi Setia Bali. Cobain, kuy. Kopi kan kita setia, masa ci sing? Paham? Mawali malih sareng iraga sané mangkin iraga lakar nglantur antuk orti sané kaping kalih, inggih punika fashion show ring Désa Durian Runtuh. Sampun siaga kameramen iraga sané sampun meneng ring irika, inggih Bapak Nyoman Kicen, durusang. Pilih Désa Durian Runtuh. Mangkin titiang sareng Wi maka kalih niki. Maka kalih, ada udah telu nih. Wah, ada telu. Lima. Cunpit agak aneh sih. Cunpit nih. Titiang sareng Wi maka tiga niki. Untuk Wi niki sira wastane nika? Nggih. Wastan titiang Putu Malen. Saking napi itu? Tiang saking Banjar Bikini Batam, Désa Adat Durian Runtuh. Men Wi saking napi nika? Sira wastane dumun? Belum, belum. Wastan titiang Wayan Gobler. Saking napi nika? Tiang saking Tuhu Managuru. Tapi wi jak kecempet agak sing Jero, pahan tiang Jero. Men Jero, sira wastane niki? Tiang Jero Dongkar. Saking napi? Tiang Sema. Saking Sema? Nggih. Pak, tiga asal tiang, nggih. Oh, nggih. Menurut Wi jak Jero niki, outfit ane jamet nika cara engken? Ya, menurut tiang jamet, wih, celana tuh. Jak siur, celana, celana. Wih. Cang, kenapa caranya tuh? Wah, kalau ya, itu sing kanggo, awas dah, walaupun buluk, yang penting melestarikan budaya Bali. Asik. Men Wine, engken limone terus kene nih? Oh, jiwan tiang, jiwan penegeng karang, menurut tiang. Cek, soleh-soleh kan. Men Wi, engken outfit jamet tuh menurut Wi? Yen tiang, menurut tiang, yen outfit jamet niku celana gombyo-gombyo. Gombyo, men. Baju gombyo. Kan gombyo berarti. Wah, bicara lakon ini di umur ini, lakon nggak pedes. Oh, soleh-soleh. Nah, niku lumayan bicara tiang. Udang, melestarikan budaya Bali. Selam, oke. Sabet, oh, tawan. Karang. Nggih. Taman, selam, sepatu. Tawan. Jadi sepatu bener kan masalah. Men tiang tukang sandal. Menurut Jero, outfit ane jamet itu cara engken? Tapi outfit itu. Yo, Jero. Wah, Jero. Pakaian, pakaian, Jero, pakaian. Pakaian. Mana HP ya, Nol? Iya, nak iPhone murah. 20. 20 juta. Menurut Wi itu engken outfit jamet? Aku Wi, beda cepet sih. Itu biasa-biasa manten. Engken, itu cara engken? Biasa manten, yang penting bersih budaya Bali. Lalu, Bro. Sakit anunya. Tapi nih, kalau cek tadi gini, tulungan nih. Sing tadi 5 menit. Aduh, ini. Ini nih, Cempet. Konden. Konden, konden. Cokol ya, apa bangun? Ah, ben lu, ben lu. Ben, ben. Ah. Ngalih, Di. Cempet. Konden. Ben, ben. Cempet. Amin, amin. Santai, santai. Ngomong-ngomong, nah, Wi ajak Jero niki wenten padepokan? Wah, wenten. Napi niku asal padepokan? Tiang dan Ki. Kami dari Padepokan Kaskes. Kaskes, Kaskes. Men Wi, men Wi nih, outfit apa ada ini? Wah, ini ada style lawas. Style lawas ya. Ijo man baju nih. Wah, ini baju milih di kaki. Di kaki. Di kaki. Di kaki. Onya kaki. Sing nih saput dong kaki. Dong kaki. Oh, nggih. Men Wi itu engken apa ada outfit ini? Ya, outfit begitu. Batur. Tiang acara selanjutnya ini kita kembali. Eh, nah, lu, terima kasih ya lu. Kakaknya cek cupet aja, cek. Terima kasih, terima kasih, terima kasih, terima kasih. Makasih, nggih. Amat biasa aja, saja. Nggih, nggih, nggih. Suksma, Mi. Nggih, sareng Wiwi dan Jero niki. Nggih. Sampun itu. Nggih. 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 Oh, untuk acara Cuma pipis. Cik. Acara ini kita kembalikan ke studio. Kuangan, kuangan. Ben, ben. Inggih, asapunika orti sané siaga iraga baktayang, suksma antuk perhatian Ida Dané sinamian, kirang langkung titiang puputang antuk parama santi. Om Santi.